Selâm aleyküm sayğılı teleseyirciler, aqşamlar hayır. Allahu Taalânıñ rahmeti, bereketi, selâmı, şifası üzerimizge olsun. Siznen beraberlikte studiyada men, Seytumer Seytumerov. Mutlaqa bu mubarek Ramazan ayında bulunamız, başı rahmet, ortası mağfiret, soñu ise ceennem ateşinden qurtaluv ayıdır ve bu mubarek aynıñ, endi nasıl aytalar, finiş çızğısına keleyatamız, endi soñki on kününiñ yarısı bile ketti ve yarısından azı qaldı. Beraberlikte bu aqşamnı keçirmege eñ güzel şekilde Rabbimiz Allahu Teala bizlerge nasip eylesin. Ve adetimiz üzre yayınımıznı balaçıqlarımız yazğan videolevhalarnen başlaycamız. Keliñiz, bugünge nasıl bizge şiirler ve Quran-ı Kerimniñ surelerini azırlap yolladılar, beraberlikte seyir eteyik. On bir aynıñ sultanı, mubarek ay Ramazan, İç bir mümin qalmasın orazasın tutmağan. Hastalanıp tutalmasa, niyet etken orazasın, Künü kelip qısmet olsa, mıtlaq tutsın hazasın. Müçeleri temizlenir, nefsini yutqanıñ, Vucudı da tazelenir orazasın tutqanıñ. Bile turıp Ramazanda aşap, içip, keyf sürse, Yasaq yollarda yürse, azap çeker mezarında. On bir aynıñ sultanı, arapça adı Ramazan, Cennet bekley tutqanıñ, bu mukâfat Alladan. Ramazan ayı keldi, büyük quvanç ketirdi, Sevap qazanmaq içün bize fırsat berildi. Musulmanğa bu ay oraza maña tutup. Yüceli sen quvandıñ, Ramazan gecelerin namazlarnen nurlandıñ, Sabırnıñ tübü altın, seniñ pek bahıtıñ. Oraza namazlarıñ, bu seniñ savaplarıñ. O saña çoq sağ ol. Selâm aleykum! Ramazan ayıñız hayırlı ve mubarek olsun! Menim adım Yusuf. Men qorantamnen üç yıldan berli oraza tutam. Bu Ramazan ayında men böyle sureni ezberledim, Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil qadr. Ve ma adrake ma leyletul qadr, leyletul qadri hayrun min alfi şehr, tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emr, selâmun hiye hattâ matla'il fecr. İşte, sayğılı teleseyirciler, çoq sağ olsun, bizim yaş gençlerimiz böyle güzel şekilde bizlerni quvandırdılar öz şiirlerinen, öz Quran-ı Kerim oquğan surelerinen. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve aytqanıma köre, Ramazan ayınıñ soñki qısımında ve Qadır gecesini beklemektemiz epimiz. Bu gece nasıl künü olacaq, tek Allahu Teala bile, Peyğamberimizge bile bu malümat berilmegen, amma umumiy malümat soñki Ramazan ayınıñ soñki on kün gecesi devamındadır. Ve bu gecelerde bulunamız biz şimdi ve bu geceni nasıl alâmetleri olğanını Peyğamberimiz, aleyhi-salâtu ve-selâm, öz hadislerinde bizlerge buyurğan. Ve keliñiz, bu alâmetleri aqqında Ramazan nefesi rubrikamızda Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov bizge tarif etecek, keliñiz seyir eteyik. Selâm aleyküm sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Sizinle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Allahümme allimna ma yenfa'una venfa bima allamtana. Sayğılı musulmanlar, müminler! Ramazan ayı devam ete, mübarek künler, elhamdülillah, devam ete. Ve aslında bu ay, yani balaçıqlar içün degil de, büyükler içün. yani ana-babalar içün, velâhire, yani böyle bir kerçek bir hayal etilmegen bir manqibedir. Ne içün? Çünki bu ayda ceennem qapuları qapatılır, cennet qapuları açılır, çünki bu ayda Qadır gecesi bar. Biñ aydan hayırlı bir gece bardır. Çünki bu gecede Allahu subhanu ve taalâ er bir ikmetli bir emir ile ikmetli işini tayin ete. Yani bütün bir yıl içün Allahnıñ qulları, yani insanlarnıñ qaderlerini belli ete. Kim bahtiyar olacaq, kim bahtiyarsız olacaq, kim zengin olacaq, kim faqır olacaq, kim doğacaq, kim ölecek ve öbür dünyağa keçecek, kim ayırılacaq, kim evlenecek ve isteseñiz bu cedveli devam etiñiz. Vatanımız azat olacaqmı ya da işğal devam etecek? Mında da bunı da qoşayıq, elbette ki, ve birinciden bunı qoşayıq. Yani bu gecede Allahu subhane taalâ sanki dersiñ bekley, bizden bekley, ne qadar biz onıñ qarşına yaqlaşacamız, oña dua etecekmiz. İşte, Sayğılı müminler, çoq insanlar soraylar, Ya, ocam, ya bu gece ne zaman? Onıñ işaretleri bar da, ne zaman? Elbette ki, bu sualler tabiiydir, fıtrattan kelir ve doğrudır ve aslında kerçekten sünnette böyle bir haberler bardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Çeşit çeşit türlü rivayetlerde bizge haber etti bu gece soñ Ramazan onıñ gecesinde olğanını ya da çiftsiz soñ on Ramazan gecesini olğanını bizge haber ete ya da başqa rivayetlerde köre 27-nci gecesini olğanını bizge ayta. Bu episi rivayetlerni toplamaq içün bir yerge İmam-ı Şafiy, Alla ramet eylesin, ayttı ki, sanki Peyğamberimizden, sallallahu aleyhi ve sellem, soray ediler, bu gece, yani Qadır gecesi bu gecemi acaba soray ediler ve o ayta edi, qıdırıñız o geceni bu gecede ve ilâhre. Bunı bütün rivayetlerni toplamaq içün. Umumen, İbn Hacer Al-Asqalani Feth al-Baride şerh eterken ayta ki, bu hususta 40 tane baqış bar. Amma müim olğan, sayğılı vatandaşlar, o gece muaqqaq soñ Ramazan on gecesinde ve bu geceni soñ gecelerde qıdırmaq kerektir, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vasiyetine köre ve emirine köre. Alâmetlerge ve işaretler kelince, Ki, elbette ki, o işaretler bar. Bu sükünet gecede, bu ay parlaq olğanını, böyle sanki sındırılğan bir çanaq olğanını ve bu işaret ete, bu ay, bu gece aynıñ soñunda olğanını işaret ete. Ya da Küneş, yani bu gece kitken soñ, keçken soñ, küneş çıqqanda parlasız, parlaqsız çıqa. Yani eger insan o küneşke baqsa, o küneşniñ şavleleri onıñ közlerini yaqmay, böyle bir işaretler bar. Bu bütün işaretler kene de bu avesni ateşlendirmek içün, avesni bu geceni qıdırmaq içün. Ve aslında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bu ilimni aldı ne zaman? Bizzat Qadir gecesi. Amma Allah subhane taalâ öz ikmetle bu bilgini önden köterdi, yani aldı. Rivayette öyle keçe ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıqa sahabelerge haberdar etmege, haber etmege ne zaman bu gece ve köre ki, iki kişi qavğaşa. Ve o ayta ki olarğa, Men sizge çıqtım, Sizge haber etmege ne zaman bu gece olğanını, yani Qadır geceni, amma Allah subhane taalâ bu ilmini menden köterdi. Ve başqa rivayetke köre, apaylardan birisi, annelerimizden birisi Peyğamberimizni Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem uyqudan, işte, onı turğuza ve o ayta ki, Maña ilim bağışlandı ne zaman? Qadır gecesi olğanını, amma Allahu subhane taalâ onı menden aldı. Ve başqa rivayetlerge köre, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayta, İltemisuha fil aşril ğavabir, soñ on gecede onı qıdırıñız. Ve başqa hadiste Hazreti Aişadan radıyallahu anha kelgen rivayetke köre, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizge ayta ki, bu Qadır geceni soñ on gecelerde qıdırmağa ve onıñ içün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilemiz ki, itikafqa kire edi ve bunı ayrıca biz añlattıq. Allah subhane teala bizge epimizge bu hayır gecege, mubarek gecege nail olmağa, çoq-çoq duaları etmege ve bu dualar qabul-maqbul olğanını nasip eylesin. Ve salli-llâhümme alâ nebiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. İşte, sayğılı teleseyirciler, Ayder ocamıznıñ nasiatlarını diñledik ve Qadir gecesiniñ nasıl olğan alâmetlerini ocamız bizge tarif etti. Endi baqıñız, sayğılı teleseyirciler, bu endi aynıñ Soñki on künden altı künü, altı gecesi keçmekte. Kim, nasıl bu gecelerni kördi? Ayder ocamız aytqan alâmetlerni seyir ettiñizmi? Eger de seyir etken olsañız, kommentariylerde yazıñız Feysbukımızda, biz de olarnı oqup paylaşarıq, çünki şahsiy men altı kün Er gece aqşam çıqıp, işte, seyir etem, amma, ğaliba, daa bu kün olmadı, bu gece daa olmadı ve belki de bugün, 27-nci gecesinde bu gece olur. Yazıñız kommentariyalarıñıznı, siziñ de fikirleriñizni, siziñ de seyir etkeniñizni oqurıq ve beraberlikte subetleşerik bu aqta. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve şimdi biznen canlı bağda Cemaat erbabı, yazıcı, jurnalist olğan Mustafa Ametovnen bağlandıq Kiyevden. Selâm aleyküm, Mustafa bey, hayırlı aqşamlar. Ve aleyküm selâm, size de aqşam şerifleriniz hayırlı olsun. Cümlemizge hayırlı olsun. Mustafa bey, bu mübarek Ramazan ayınıñ endi finiş çizğısına bara bilemiz. Bu ay, bu mübarek ay sizde nasıl keçti? Bu karantin şaraitleri cedvelleriñizde bir bazı deñişmelerni mecburiy yaptımı, yoqmı? Ebet, bütün bizim vatandaşlarımız, dindaşlarımızda olğanı kibi, biz de, ne yazıq ki, bu ay teravihlerden, toplu iftarlardan mahrum qaldıq. Hayırlısı olsun deyim. Kene çoq şükür, elhamdülillâh, keçken Ramazandan bu Ramazanğa kelip çıqtıq, bu Ramazannı da körmege nasip oldı, qısmet oldı. Endi, inşalla, soñ dört künne endi dayansaq, bayram künü kele, dört-beş kün, bilmeyim endi, men esabını unuttım. Ramazan, ebet, bu yañı hastalıq, çıqqan hastalıq, yañı şaraitte böyle şekilde ilki defa, ilki kere Ramazannı keçiremiz. Başqa bir, ayrı bir tecrübe oldı, daa çoq vaqıtnı, vaqıtnı daa çoq evde keçirmege, qorantanen beraber keçirmege nasip oldı, qısmet oldı bizge, desem yañlış olmaz. Amma, ebet, göñül ister edi ki, arqadaşlarnen, dindaşlarnen, mındaki Kiyev musulmanlarnen, cemaatnen camide beraber toplu şekilde böyle teravih namazlarını, vaqıt namazlarını, iftarlarnı beraber keçirmek, ebette, o ayrı, ayrı müit, ayrı bir ava, ayrı bir isler ve duyğular. Mustafa bey, siz şimdi aytqanıñız köre, camiler qapalıq ve aqiqaten bütün camiler Kiyevde, misal olaraq, qapalıq, Qırımda da qapalı. Amma mında endi ne qadar tanışlarım seyir eteler, aytalar, başqa dinlerniñ ibadethaneleri, kilseleri ya da sinagogaları, olar Açıq ve böyle insanlar maşnalarnen kelip, işte, kireler, ibadetlerini yerine ketireler. Qırımdan da endi videolar da bile çıqarıp yollaylar. İşte, keleler camige, kilit asılı ve kameranı çekeler, işte, başqa ibadethane, anda qapı açıq, adamlar kireler. Buna nasıl qıymet kesesiz? Bu daa çoq, menimcesine, bu daa çoq, belkim, siyasiy meselege taba qaça. Lâkin eñ başında da bu hastalıq ilki vaqıtta çıqqan, ilki zamanda, işte, çıqqan esnada. Bizim mındaki müslüman cemiyetiniñ, cemaatnıñ yetekçileri beraberce böyle körüşip, vaqtınca bu hastalıq telükesi keçken keçkenge qadar bütün camilerni qapatmaq degil de, toplu şekilde ibadetlerni bir ara toqtatmaq degen qararğa keldiler. Men, doğrusını aytsam, bu qarardan soñ eki aydan berli, doğrusını aytsam, barıp camilerni teşkerip baqqanım yoq, bilmeyim, qapılar açıqmı, qapalımı, kilitler asılımı, yoqmı, onı bilmeyim, bir şey aytıp olmam. Kiliselerge kelgende, elbette, bu keçken hristian bayramlarında olğan vaziyet er kesge malüm, nasıl olğanı, ne olıp keçkeni, nasıl muzakere etilgeni, nasıl sebepler, neticeler doğurğanı ortalıqta körüne, belli. Menimcesine, bilmeyim, bizim tarafımızdan, biz musulmanlar olaraq, devletniñ teklifleri, devletniñ, devlet köstergen yönelişteki bu qararlar, menimcesine, isabetli. Neçün degende, bu hastalıq ne, er ne qadar da yoq, telükesi yoq, o qadar ciddiy degil, yoq, asıl da belki hastalıqnı inkâr etken insanlar da bar. Lâkin, misal içün, qomşu memleketlerniñ misalinde Körgenimiz kibi, hastalıqnıñ, nasıl aytayım, hastalıqnen bağlı bu telükeler ve havflar kerçekten ciddiy derecede, ciddiy seviyede, olarnı yoq saymağa yañlıştır, menimcesine. Onıñ içün mında bizim musulman cemiyetiniñ, cemaatınıñ yetekçileri tarafından alınğan qararlar, menimcese, menimcesine isabetli. İç bir şekilde iç bir insannıñ canını bir de bir telükege soqmaq mümkün degil. Onıñ içün camilerde toplu şekilde ibadetler vaqtınca toqtatıldı. Baqayıq, yarın ebirsi kün 22-sinden ya 24-inden bu karantin müiti iptal etilecek, qaldırılacaq. Baqayıq, belkim camiler açılır, tekrar cuma namazlarına eñ azından barmağa çaremiz olur. İnşallah. Ve bu Ramazan ayına kene de keçsek, bazı vatandaşlarımızdan böyle fikir eşittim ve bu studiyamızda da eşitken edim bazı bir musafirlerimizden, iş adamlarına işte ağır iş ya da böyle qıyın iş oğraşqan adamlarğa oraza tutmaq qıyın degen fikirni aydınlattırğan ediler. Asıl da siziñce sağlam böyle insanğa oraza tutmaq qıyınmı ya da yoq? Er bir insannıñ özüne bağlı. Ne desem yañlış olur. Şimdi er bir adamnıñ, er bir vatandaşnıñ, müslümannıñ, oraza tutqan adamnıñ vaziyetini ayrı-ayrı elge almaq kerek, ayrı-ayrı talil etmek kerek. Onıñ içün birisine belkim qıyın ola bilir, birisine belkim evde oturıp, divanlarda, töşeklerde yatıp oraza tutmaq da qıyın kele bile. Onıñ içün birisine işte İşniñ qıyınlığından sebep oraza tutmaq qıyın demek de, bilmeyim, er kesniñ ebet öyle aytmağa aqqı bar, lâkin mana böyle bir, şimdi böyle bir adiseni hatırladım. Qırımda bir ara, bilesiñiz, bir altı yıl, altı-yedi yıl evelsi, tam avgust ve iyül ve avgust aylarında doğru kele edi Ramazan ayı, orazanı, bu sıcaq vaqıtlarda, künlerniñ eñ uzun olğan vaqıtta tuta edik. Ve men bilgen Qırımda inşaatnen oğraşqan ağalar bar edi, bir brigada bar edi. Olar sıcaqqa baqmadan, oraza tutqanlarına baqmadan, kene de özüniñ işlerini yapa ediler. Evlerini qura ediler, kerek, işte, bilmeyim, farqlı-farqlı çeşitli obyektlerini qura ediler, inşaatnı toqtatmay ediler. Lâkin Olarnıñ, olar kendi öz işlerini vaqıtqa uydurıp, misal içün, sabadan çalışmayıp, üyleden soñ çıqa ediler, aqşama qadar, iftarğa qadar çalışa ediler, soñ iftarlarını yapıp, sabağacıyın, işte, ertesi künniñ üyle vaqtına qadar istiraat etip, kene işlerine başlay ediler. Mana, er bir adam, ebet, özüne köre iş tertibini, iş vaqtını tize bile, öyle bir imkânı olmasa, ebet, bu, bu mevzuğa, bu meselege başqa türlü ayrıca yaqlaşmaq, baqmaq kerek. Ve Ramazan ayınıñ soñki künlerindemiz, epimiz Qadır gecesini, bu mubarek geceni beklep turamız. Bu gecelerni, soñki aynıñ on künli gecelerini nasıl keçirmege planlaşasız? Men doğrusını aytsam, endi başladım. Neçün degende, bu Qadır gecesini, Qadır gecesini soñ on gecede qıdıram da. Onıñ içün illâ ki 27, 25, 29 olacaq, 21 olacaq dep illâ ki belli bir künni beklemeyim. Elimden kelgeni qadar er bir künni bir de bir şekilde, nasıl aytayım, onıñ. Kerekli seviyede, oña lâyıq bir şekilde keçirmege tırışam. Ebet, elimizden kelgeni qadar yuqlap qalğanımız da var, qaçırğanımız da var. Ne yapayıq endi? Bir qaç kün evelsi temçitke turıp olamadım, yuqlap qaldım, keyfim qaçtı. Bütün kün, nasıl aytayım sizge, böyle keyfsiz yürdim da. Endi Temçitke turasıñız, ibadetleriñizni yapasıñız, nafile namazlarını, vaqıt namazlarını oquysıñız, zikir yapasıñız, etesiñiz, uya, işte, episi beraber. Qaçırğan soñ, ebet, keyfler de qaça. Ramazan bereketinden istifade etip olmağan soñ, faydalanıp olmağan soñ, ebet, ertesi künü daa ziyade ğayret, daa ziyade. İnşallah. Ve bugün bizim seyircilerimizge, halqımızğa umumen, milletimizge, ümmetimizge bu mubarek Ramazan ayınıñ aqşamısı ne tiler ediñiz? Men çoq seferleri tek, nasıl aytayım, böyle dua şeklinde, ebet, tilemege mümkün. Er zaman yapqan duam, Allah epimizge aqıl-insaf bersin, bu qadar. Amin. Cümlemizge aytqanıñız kibi olsun. Çoq sağ oluñız, Mustafa bey, biznen bağlanğanıñız içün. Allah tutqan orazalarıñıznı, yapqan ibadetleriñizni qabul ve maqbul eylesin. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, biznen canlı bağda cemaat erbabı, yazıcı ve jurnalist olğan Mustafa Ametovnen bağlandıq. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve, elbette ki, bu künleri biz çoqçaraq böyle qara künni, sürgünlik 18 mayısnı hatırlaycamız. Bu kün nasıl tesir etti asıl da umumen halqımızğa, bunı muzakere etmege devam etemiz. Ve şimdi Mamaqoynıñ mollası Anefi Abdurahmanov öz fikirlerinen bu aqta paylaşacaq. Keliñiz, ağamıznı, mollamıznı beraberlikte seyir eteyik. Sayğılı vetandaşlar, bizler yaşımıza köre bir pay piçsek, cenkten soñ, sürgünden soñ bu dünyağa yaratılğanmız. Yani bizler de, meni devrimdeki Arqadaşlarım episi yetmişni de atladılar endi. Bizlerni bu dünyağa doğurğan babalarımız, analarımız, qarabitalarımız, emcelerimiz, dayılarımız, ala-tizelerimiz, olar episi bu dünyadan keçmiştir. Olar bu bizni yurtumıznı 44-nci yılı mecburiy sürgün bolğanlar. 76 yıl evelsi bizni halqımıznı zorluqnen, zulumlıqlarnen, hainliklernen qarlendirip, köz yaş töküp, Poyezdlarğa yüklep mal kibik, bazıların Uralğa, çoqusını Özbekistan yurtuna, bazılarını Qazahstanğa, Qırğızstanğa, yani Orta Asiyağa alıp kettiler. Yollarda bizni halqımız 100 fayızdan 20 fayızı hastalıqlardan, açlıqtan, hastalıqlardan keçindi. Yollar içine ular taşlandıq, meftalar. Ne kömüldi, ne cuvuldı, ne cenazesi. Bu qadar alğa qaldı bizim halqımız şu qırq dörtünci yılı. Poyezdlarda, vagonlarda qartlar, qartanaylar, qadınlar, qızlar, bala-çağa. Erkekler az edi. Erkekler episi cenkte. Trudarmiyada, partizanlarda. Onıñ içün şu vaqıtta ükümet böyle basqın yapqanda, böyle kün köstergende bizni, qartbabalarımıznı, bitalarımıznı, bala-çağalarımıznı qorçalamağa adam yoq edi. Aqaylıq yapmağa adam yoq edi. Ondan ükümet faydalandı. Ve bizlerni, baba-analarımıznı alıp kettiler Uralğa, Uralnı tavlarını, direklerini yıqmağa, suvuqta. Horluqta Özbekistanğa alıp kettiler. Anda yaşağan halqqa bizlerni qaraladılar, yaman taraftan kösterdiler. Qıyıncılıqlar kösterdiler bizni halqımızğa. Men şu cenkten soñ bu dünyağa yaratılsam da, bamalar, anamalar otura ediler sofralarda, başlarına kelgen şeylerni esley ediler. Bazı vaqıtlerde ondayın şeyler ayta edi ki, başlarına kelgenini ağlap cibere ediler bizler. Qıyıncılıq, açlıq. Birinci yılları bek qıyın bolğan bizim halqımızğa. Bek zulumlıq köstergen bu ükümat. Yani o vaqıttaki bolğan ükümatnıñ başında turğanlar bizni halqımıznı asıl da yer yüzüne yoq etmege areket etkenler, tırışqanlar. Babalarımız yañı yerlerge kelip, eñ ağır işlerge, zavodlarğa çalışmağa kirgenler, qorantalarını baqmağa, bala-çağalarını baqmağa, bir şeyge baqmağanlar, suvuqqa baqmağanlar, sıcaqqa baqmağanlar. O pamıq çöllerge bizlerni, alalarımıznı, tizelerimizni yaş bolğanlarını aydağanlar pamıq cıymağa, küneşniñ tibine yanğanlar. Şu sürgünlikte bolğan bizni halqımız üç payda eki payı, yani eñ azı yarısı bu dünyadan vefat etti. Çoqusınıñ mezarlıqları yoq. Menim bir emcem bar edi, Abker emcem, eki emcem bar edi. Abker emcem Germaniyada kontslagerde, Akim emcem Trudarmiyada. Şu Abker emcemi ömür arqadaşları oturıp ayta ediler, neler bolğanı, nasıl açlıq çekkenlerini, balaları şişip ketkenlerini, kolhozlarda çalışqanlar pamıq zanlarda, olarğa bek zulumlıq yapqanlar. Vaqıtte bizim babalarımıznı, analarımıznıñ vaqıtını birinci yıllar komendant çası bar edi. Bek qıyın, bek ağır vaqıt edi. Amma babalarımız, analarımız er qıyıncılıqnan tibinen çıqtılar. Yañıdan evler qurdılar. Bir şeyge baqmazdan, horluqqa, zulumğa baqmazdan, türmelerge tüşürdiler olarnı, özüni, yurtını talap etken içün. Bu Qırım meselesi içün artta cürgen Qardaşlarımıznı çoqusını türmege qoyğan ediler, üç yıl, beş yıl. Amma olar da andan çıqtılar. Kene de küreştiler. Küreşniñ aqibeti bu ükümat yıqılğan soñ, avdarılğan soñ halqımız bir şeyge baqmazdan, yañı barqlarını, yañı evlerini taşlap, Bedava taşlap, ucuz olıp satıp, mına yurtke qayttılar. Olarnıñ episini kelip boğannıñ mezarlıqları mında, qabırları mında. Allah Taalâ olarnıñ mekânlarını cennet eylesin, cançığını rahmet eylesin. Sayğılı vetandaşlar, babalarımıznıñ başına kelgen künler mına kene de aylanıp keldi, zaman baqıñ nedayın eken. Er devirge, er evlâtlarğa bir qıyınçılıq. Mına şimdiçik bizler de şu kündemiz. Mına bu köyde yaşaymız. Bizni köyümizniñ içinde din qardaşlarımız. Sekiz qoranda bizim köyümizde apishanedeler. Olarnıñ episini üçer, dörter, beşer balaları bar. Bu balalar, bu bizim qırımtatar balalarımız ne içkilikte, ne yaramaylıqta, ne qırsızlıqta, Ne birisini sögmek, ya birisine yamramınıq yapmağa. Bu yerge kelip evler quralar, özlerini, bala-çağalarını baqalar, imanlılar, Allah Taalâğa boysunalar, namaznı qılalar. Yani bir edepli balalar. Amma olarnı tutqan yolları bu çevre-çetke kelişmey. Mına özümizniñ köyümizde eki dane ağa-qardaş endi apishanedeler, dörtünci yılı kete. Bir danesine 17 yıl, bir danesine 14 yıl. Arqada balaları, qorantaları qaldı. Qorantalarınıñ şorbacısı yoq. Babaları yoq, kelinler aqaysız qaldılar. Leykin sağ bolsun halqımız, sağ bolsun cemaat, qolundan kelgenine köre, yüregine köre yardım eteler, sağ bolsunlar. Allah Taalâ olardan razı bolsun. Men bir sözün daa açmaq ister edim ki, bu yaqqa köçip kelgen soñ, başqa bir yerde ükümet bolğan vaqtında er yıl on sekizinci mayısta, yani 44 dörtünci yıl kibi bolğan facianı eslep, bizler çıqa edik, toplaşa edik halq bolaraq. Amma şimdiçik bu yasaq boldı, bütünley. Menimce, bu yasaqlarğa bek yanmayıq. Kene de özlerimizni, keçmişlerimizni, şu sürgünge oğrağanlarnı, cenkte cenk keçirgen adamlarnı, babalarımıznı, analarımıznı, qarabitalarımıznı bir toplaşıp evlerimizdemi ya da bir yerde toplaşıp, Olarnı hatırlayıq da, olarnı esleyik de, olarnıñ ruhlarına dualar bağışlayıq. Allah Taalâ olarnı rahmet eylesin. Sayğılı din qardaşlar, sayğılı vatandaşlar, soñğı sözüm, ana yurtumıza qaytıp keldik. Başqa yerde yoq Qırım, tek bir yerdemiz. Bir yerde baba-analarımıznıñ mezarlıqları. Kimlermiz biz? Qaysı acdatlardanmız? Onı unutmayıq. Sabır etip, özümizni, qorantalarımıznı saqlap, qorçalap yaşayıq da, kelecekte büyük halq bolayıq. Allahu Teala cümlemizden razı bolsun. İşte, sayğılı teleseyirciler, Anefi ağa Mamaq köyüniñ mollasını diñledik, öz fikirlerinen paylaştı biznen. Aqiqaten, böyle tarih tekrarlanğanını köremiz ve Anefi ağam endi sürgünlikte doğğan, sürgünlikten soñ işte doğğan o devir, ana-babalar çekişken bu devir endi kene de balalar çekişe. Ne qadar siyasiy mabüsler peyda oldı bu soñki dört-beş yıl arasında. Allah Taalâ halqımızğa mıtlaqa taqat, quvet bersin bu ağırlıqlarnı keçmege. Birlikte olayıq ve ümüt etem ki, bu künler deñişir. Bu qara künlerden soñ kene de parlaq künler keler. Amma sabır etecemiz ve boysunmaycamız, küreşimizni devam etecemiz. Ve soñki rubrikamızğa keçmek ister edim, sayğılı teleseyirciler. Ramazan ayı bu dua ayıdır ve eñ güzel dualar, o, Quran-ı Kerimde bizge kelgen dualardır. Ve bugünki nevbetimizde Seyitler qasabasınıñ mollası Reşat Paralamov Furqan suresiniñ 74-nci ayetinde nasıl dua kelgenini bizge tarif etecek. Keliñiz, beraber seyir eteyik. Esselamu aleykum, sayğılı ve ürmetli din qardaşlarım! Ramazan ayı, bu dua ve ibadet ayıdır. Ve soñki künlerine yaqlaşan Ramazan ayını biz daa çoq-çoq dualarnen ve ibadetlernen keçirmege kerekmiz. Ve özümiz içün, öz qorantamız içün, bütün musulman ümmeti içün biz çoq-çoq dualar yapmamız kerek. Yani bu Ramazan ayında olğan fırsatnı qaçırmayıq, sayğılı ve ürmetli musulmanlar. Bugün ise Allahnıñ kitabından Furqan suresindeki 74-nci ayetinden siznen paylaşmağa ister edim. Bu dua ayetinde musulmanlar. Rabbisine şöyle dua yapalar, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, Vellezine yekulune Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina qurrate a'yunin vec'alna lilmuttaqine imama. Bu ayet-i kerimeniñ manası şudır, Ey Allahım, bizge közümizni aydınlatacaq qadınlar ve nesiller nasip eyle ve bizi taqva saiplerine, yani başqa musulmanlara rehber, yani örnek olaraq yap, dediler musulmanlar. Bu duanıñ, bu ayetniñ, bu dua ayetiniñ manası şudır, sayğılı musulmanlar. Birinciden, bu dua bir musulman duasıdır. Ve bir adam ne qadar sevap iş yapsa bile, ne qadar çoq sevap iş yapsa bile, amma o işte eger Allah bize yardım etmese ve destegini körsetmese, O işimiz boş olacaq ve o işimizde, o areketimizde bereket olmacaq. Onıñ içün birinciden musulmanlar ameller yapması kerek. Amma bu amelleri Allah qabul etsin dep, Allah qabul etmeye kerekligini o tarafında tüşünmeye kerek. Bu ayette bizni, közümüzniñ, bizge közümüzni aydınlatacaq qadınlar ve nesiller Allahım nasip eyle ve başqa musulmanlara, taqva saibi olanlara bizi rehber yap. Bizi degeni, sayğılı ve ürmetli musulmanlar, o demek bir musulman öz içün, öz qoranta içün, öz aqrabaları içün Allahtan büyük bir şey istey. Yani Allahtan başqa musulmanlara öz qorantasını rehberlik yapsın, yani örnek olaraq olmasını Allahtan istey. Ve bu, bu istek pek doğru bir istektir. Eger bir musulman öyle isteknen yaşasa, öyle niyetnen yaşasa, demek o musulman Allaha ne qadar yaqın olacağını, olmağa istegenini körsete. Çünki bu maqsat güzel bir maqsattır. Adam, bir musulman erkek adamı özüniñ içün ne istese, öz yaqınlarına, aqrabalarına, birinciden, soy-soplarına onı da istemeye kerektir. Men bellesem, sayğılı ve ürmetli musulman din qardaşlarım, biz epsimiz musulman olaraq cennet ister edik, cennet qazanmağa isteymiz. Özümiz içün ve qorantamız içün cennet qazanmay arzu yapamız, arzu etemiz ve oña areketler yapmaya tırışamız. İnşallah Allah subhane ve teala bu ayetil kerimede körsetken kibi dua yapmaya ve o dua qabul olunmasını Allahtan dua yapam. Epimizge inşallah böyle duanen yaşamaya ve bu duada ne istese musulman o isteklerine, o arzularına qavuşmaya Allah subhane ve teala nasip etsin. Ya Rabbim, bütün yapqan ibadetlerimizni bu Ramazan ayında Özüñ qabul eyle. Allah Ramazan ayıñıznı hayırlı ve mubarek yapsın. İşte, sayğılı teleseyirciler, çoq sağ olsun bizim mollalarımız, imamlarımız biznen beraberlikte öz fikirlerinen bu Quran-ı Kerimde olıp keçken dualarnen paylaşalar. Ve bu böyle güzel müitte, böyle güzel şekilde Ramazan bereketinde birleşip, toplaşıp bu mubarek ayımıznı keçiremiz. Şimdi ise sürgünlikke kene de qaytsaq, er yıl adet üzre işte faallerimiz Çatırdağğa çıqıp, Sürgünlikte qurban olğan bizim ecdadlarımıznıñ canlarını dua ile aña ediler. Bu yıl istisna olmadı, çoq olmasa da, amma faaller toplaşıp Çatırdağa çıqqanlar ve dualar etkenler. Keliñiz, video levhanı seyir eteyik. Men er kezni çağıram, kim evde oturıp, ne yapmalımız, öyle büyük, küçlü devlet qarşına ne yapacamız, nasıl küreşecemiz tüşüngen adamlarğa aytayıq, er kes siziñ qoluñızda, er kes, er şey siziñ küçüñizde. Eñ azdan keliñiz, bu künleri öz ana tilinde laf eteyik. Kim istese, mına, dağlarğa barsın, kim istese, bir-birine körüşsin. Daa sürgünlikten qaytqan, sağ qalğan bizim qartlarımız bar, olarnı ziyaret etiñiz. Olarğa qolların öpip, olardan beraber laf etip, olarğa hoş duyğular bağışlañız. Ve olarğa eñ büyük ümüt körsetmek kerekmiz, olar nafle Vatanğa qaytmadılar, olar nafle bizni mında qaytarmadılar. Olarğa ümüt bağışlamaq kerekmiz, bu Vatanımızda er daim ana tilimiz yañğıracaq ve bizim kök bayrağımız yelpirecektir. Şimdiki rejim sovet rejiminden de beterdir, çünki bizim tilimizni, adetlerimizni, tamır halq olğanımıznı yoq etmek içün öyle bir gibrid formanı ala ve insafsız formanı ala. Onıñ içün milliy areketniñ müimligi pek büyüktir. Bizim küreşimiz barışıqtır ve devam etmektedir. Amma bu küreş endi 240 yıl devamında keçe. Bu küreşniñ devamı, yaşaycamız bu dünyada yoqsa yoq? Bu Qırımda tamır millet olacaq yoqsa yoq? Onıñ içün bizge şu küreşni kerek devam etmege, nasıl bir küçük adım, bir çare kiçkene olsa da, onı yapmağa, bizim milletimizni saqlamağa ve östürtmege küçlügini toplamağa. İşte, sayğılı teleseyirciler, vatandaşlarımız, faallerimiz böyle Çatırdağqa çıqıp dualar yapqanlar. Adet üzre aytqanım kibi, Allah dualarını qabul etsin, halqımızğa ise Allah Taalâ mutlaq ikmet bersin, sabır bersin, küç, quvet bersin. Bu sınavların keçmege. Elbette, bilemiz ki, bu soñki yılları halqımız bu işğalci ükümetten çoq bir felâket, çoq belâlar kördi. Amma baqıñız, biz bilmeyiktir, ne içün bu felâketler, bu imtianlar kene de başımızğa keldi, amma onıñ da bir hayırı belki de bar, tek Allahu Teala bile. Amma nasıl olsa olsun da, bu vaqıtta biz İnsan olaraq özlerimizni nasıl alıp baracağımız tek bizim qolumızdadır. Onıñ içün bu mubarek Ramazan ayında bulunamız, daa da diqqatlı olayıq yaqınlarımızğa, muhtaclarğa, yetimlerge, anasız-babasız qalğanlarğa, fuqarelerge yardım qollarını uzatayıq. Elbette ki, Peyğamberimiz aleyhi salâtu ve selâm aytqanı kibi, bergen qol aldal alğan qolğan dan da güzeldir, dep buyurğan. Onıñ içün yardım eteyik. Belki de kimsege, bir kimsege para yani maddiy taraftan yardım kerekmey, fikir yardımı kerek. Barıp fikirleşeyik, ögreteyik, Bilgi bereyik, belki de bir kimse muhtacdır, yardım ile bir şey kelip yardım etmek, bir şeyni bir şeyge deñiştirmege ya da çekmege, o da yardımdır. Onıñ içün bu vaqıt eñ güzel şekilde birleşip bu aynı keçirmege Allah Teala bizlerge nasip eylesin. Ve hatırlatam daa bir kere, On künde, Ramazan ayınıñ soñki on kününde, yani soñki on gecelerinde bulunamız. Bu gecelerini nafile yuqlamayıq. Yalvaram, halqım, epimiz bu gecelerin ibadet ile keçireyik. Qollarımıznı köterip, Rabbimizden çoqçaraq dualar yapayıq. Özümiz içün, qorantalarımız içün, halqımız içün, milletimiz içün, ümmetimiz içün bir kimseni unutmayıq öz dualarımızda. Ve mutlaqa istegenimizni, dua etecegimizni Rabbimiz Allahu Teala qabul eyler. Eyliklerde körüşeyik, sağlıqnen qalıñız. Ya eyyühellezine âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn eyyâmen ma'dûdât femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uhar Ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'amu miskîn, femen tetavva'a hayran fehuve hayrun leh, ve en tesûmû hayrun lekum in kuntum te'lemûn. Şehru Ramazânellezî unzile fîhil Qur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân, femen şehide minkumuş-şehre felyasumh, ve men kâne merîdan ev alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar, yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usr. Ve litukmilul iddete ve litukebbirullaha alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn. Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî qarîbun ucîbu da'veted-dâ'i izâ de'ân. Fe innî qarîbun ucîbu da'veted-dâ'i izâ de'ân. Felyestecîbû lî velyu'minû bî leallehum yerşudûn.